Je veux peindre la France une mère affligée, qui est entre ses bras de deux enfants chargés. Le plus fort, orgueilleux, empoigne les deux bouts des tétins nourriciers, puis, à force de coups d'ongles, de poings, de pieds, il brise le partage dont nature donnait à son besson l'usage. Ce voleur acharné, cet esseau malheureux, fait dégâts du doux lait qui doit nourrir les deux, si que pour arracher à son frère la vie, il méprise la sienne et n'en a plus d'envie. Mais son Jacob, pressé d'avoir jeûné, m'échouit, ayant dompté longtemps son cœur, son ennui, à la fin se défend et sa juste colère rend à l'autre un combat dont le chant est la mer. Ni les soupirs ardents, les pitoyables cris, ni les pleurs réchauffés ne calment leurs esprits, mais leur rage les guide et leur poison les trouble si bien que leur courroux par leurs coups se redouble. Leur conflit se rallume et fait si furieux que d'un gauche malheur ils se crèvent les yeux. Cette femme, éplorée en sa douleur plus forte, succombe à la douleur, mi-vivante, mi-morte. Elle voit les mutins tout déchirés et sanglants, qui ainsi que du cœur des mains se vont cherchant, qu'en pressant à son sein d'une amour maternel, celui qui a le droit et la juste querelle, elle veut le sauver, l'autre qui n'est pas là, viole en poursuivant l'asile de ses bras, a donc se perd le lait, le suc de sa poitrine. Puis, aux derniers abois de sa proche ruine, elle dit « Vous avez, félon ensanglanté, le sein qui vous nourrit et qui vous a porté. Or, vivez de venin, sanglante géniture, je n'ai plus que du sang pour votre nourriture. »